The BAC chairman of Ompi Block, ex-MLA Sindhu Charan Jamatia, was attacked by a group of miscreants inside the block building on Friday afternoon. The state president of IPFT, Swapan Debbarma, conducted a press meet at Agartala where he spoke about the incident of Ompi Block. The BAC chairman of Ompi RD Block, ex-MLA Sindhu Charan Jamatia, was attacked by a group of miscreants inside the block building on Friday afternoon. Mr. Sadhna Kishore Jamatia and Mrs. Januswari Jamatia were hurt in the incident, and not only that, the miscreants also harassed Mrs. Januswari Jamatia. The IPFT party shows disappointment with the following incidents. On Saturday, a meeting was held at Agartala and Secretary of IPFT Swapan Debbarma shows his tenderness for the following incident of Ompi Block. Later, an FIR was filed at Ompi station against eight persons based on the incidents, says Secretary of IPFT Swapan Debbarma. 2 tarik June 2023 Shukrobar diborni prai 1ta jorao Ompi RD Block office ni chini BAC chairman ni je office kokho chini BAC chairman totha prakton bidhayok ex MLA Srijukto Sindhu Chandra Jamatia ni uporo koyekjon duskritikari hothat hangama khlaiwi erpore bono a office o akromon khlaikha. A akromon ni jorao aro je public tongnairok, aboroni bising tongo Sri Sadhana Kishore Jamatia, tei Srimoti Janataswari Jamatia, borok khubui dukhu mankha borokni yak tisamani gwnwi. Erpore Srimoti Janataswari Jamatia Debbarma bwrwi, 38 bosor boyos, bono bini bwsakrok dagarwi yakwi bibinno jagao yakrok riwi bono khub sleta hani lachi maisa khlaikha, bo khubui kapjak, dukhu nangjak tabuk. Ulo block ni staff rok tei a jagani je public jara block o tongnai rok, borok thangwi romwi yakwi borokno mana khlai yakwi a jagani kotoli rwnani badhyo khlaikha. A hamla khlainai rokni bisingo tongo, 1 number Gokul Nondo Jamatia, boyos 23, bini bupha Jormo Sadhan Jamatia, para Tingoria. 2 number Kumar Sadhan Jamatia, boyos 23, pita Dorjomoni Jamatia, para Tingoria. 3 number Torun Kumar Jamatia, boyos 38, pita Dinamoni Jamatia, para Tingoria. 4 number Gobindo Sadhan Jamatia, boyos 30, pita Mohamanno Jamatia, para Tingoria. 5 Devnarayan Jamatia, boyos 34, pita Narayan Jamatia, para Khejurpara. 6 Ramkrishna Jamatia, bini boyos 35, pita Chandradhanu Jamatia, para hwnkhe Mandaipara. 7 number Sorok Sadhan Jamatia, buphani bumung Sorodev Jamatia, para Mandaipara. 8 number Dhormo Raja Jamatia, boyos 38, bini buphani bumung Baneshwar Jamatia, para Tingoria, tei bini logi tei aswk joto bumung maya 10-15 jon borok rok tongo, kwbangma thangwi borok BAC chairman duty khlai tongmani jagao borok thangwi hamla khlaikha. Hamla o borok thangwi saikha, "Nwng ba MLA se kwrwi kha, MLA kwrwi twtwi twmani oro BAC chairman wngwi achugwi tong, nwng phaina nangya, nwng ta phaisidi," bokol sokol kok sawi, ulta palta kok sawi, office ni staff rokno bo domok somok riwi, a jaga emon hangama toiri khlaikha. Chini thani khobor tongo, police khoroknwi khoroktham tongmani bisingo phano bwskango borok obo hai. Ei durbhagyojonok kwpal hamya dhoroner omo hai hamla khlaikha. Tripura rajyo o takswk jora kunu jaga wngya kho, sudu Ompi o no obo hai khlai tongo. Hingkhe chwng IPFT party ni pokho theke ei je ghotona no ekdom chwng naislema janogo, tai block office ni kortripokho, BDO, erpore SDPO, tai DM, tai je prosasonik storo jara tongnai rokno chwng borokni proti dabi je omo hai poroborti somoyo ta wngthun, kintu obo je ghotona ghotina song je jara jorito je tongnai rok borokno bo aboni je nangmani podokhep punishment borokno rijana wngthun, abo chini IPFT dol ni pokho theke chwng abo dabi khlaio. BAC chairman ni pokho tei kuno case FIR da khaijak kha? Borokni bungwi puila o chwng IPFT ni party ni pokho theke jate apni kuno hamya somosya wngya twi poroborti somoyo somporko kaham tonnani bagwi o borok rokni, borokni je leader, kwbangma leader rok bai chwng kok salainani sujug khub naikha, baksa phone tisaya, hingkhe baksa ring tongo, tisaya, baksa bo switch off. Je karone badhyo wngwi o asto jonni birudde chwng FIR khlainani badhyo wngkha BAC chairman, tei o je bwrwi Jehetu bwrwini uporo bini yak tisakha, bibhinno bhabe bono lachima isa khlaikha, aboni bagwi Mohila Commission o bo oboni report, oboni case khlaijakha bwrwini pokho theke. Obono saklainani bagwino chwng norokno ringmani, pasapasi block prosasonik, mohokuma prosasonik, DM prosasonik, aboni sarao chwng Mukhyamantri, manoniya Mukhyamantrini nojoro bo chwng bini bwskango chwng twlangwi tongo, chwng copy pathogwi tongo. Manoniya Mukhyamantri, Honorable Chief Minister, bo aboni podokkhep nanani bagwi chwng bono request khlainai, obo hai jate kono somoi ghotona wngya twi, aboni bagwino oboni sokto podokkhep nanani bagwi chwng bono dabi sano. But at the end, there is no report of anyone arrested. On the following meeting of the day, other than Secretary of IPFT Swapan Debbarma, AGS Buddhu Debbarma and other executives member also attended the meeting. Reported by Krishanu from Agartala, Chini Khorang.